Manusia nang paling rugi di dunia ini apa? Manusia nang paling rugi di atas permukaan bumi ini apa? Manusia nang kada punya panutan. Bujur inya muslim tapi kada bisi panutan. Banyak orang muslim nang kada bisi panutan. Nang ada panutannya artis, artis Korea. Lenek aku lihat nang itu. Ini nih, ini kalau menurut cerita, ya ini boleh. Ini khususnya nang ABG-ABG bebinian lah. Ini memang gambarnya gambar amor, ujar urang kampung amor, love. Ini sebenarnya simbol, simbol salib. Cuman dikainikan, sebenarnya ini simbol salib. Ingat-ingat gitu. Dosa umpat-umpat. Satu. Yang kedua kaini rancak. Ada nang mulai belakang memotonya. Tangan dua di belakang kaini. Orangnya menghadap ke sini, nang memotonya di belakang kaini. Ada jua nang kaini. Ini simbol penyembah setan. Kalau tidak salah namanya Baphomet. Sekte. Sekte itu paham lah, komunitas. Komunitas penyembah setan. Ini logonya. Jadi jangan sekali-kali lagi ente selfie, video-video. Ini lambang simbol penyembah setan. Ngerti? Sama nang hanyar kawin rancak pakai henna, handak menunjukakan henna di tangannya kaini. Ini simbol dajjal. Mata satu. Ulun, Bib ai, kadada niat nang kaitu, walaupun ikam kadada niat, setidaknya ikam meniru gaya orang-orang para penyembah dajjal. Ada Illuminati, itu bubuhan para penyembah dajjal. Ada penyembah matahari, ada penyembah setan. Makanya lagu-lagu para penyembah setan itu bila kita mendangar, kita terbawa nyamannya itu tadi. Karena inya sudah pakai perjanjian dengan setan, pakai tumbal, manusia ada nang mati daripada inya konser itu tadi atau apa, itu tumbalnya bertambah naik popularitasnya. Jadi jangan, kada usah, handak foto-foto nang baik aja. Kada usah nang kaini-kaini. Sama nang kaini jua ya. Ini sama. Ini atau kaini. Ini logo tanduk setan. Nah. Tanduk setan. Ini kaini atau kaini. Tanduk setan, tanduk setan, tanduk setan. Ingatakan simbol-simbol itu. Ya lah, mbak pang kaya apa handak befoto? Laki-laki melawan kemungkaran, membasmi kezaliman. Ya kada? Berani mengatakan yang benar. Ada lagi. Atau satu, Allah.